Nungah Boineng hi Pathen vahchoi lasa ahin, tumasang a chu vahchoi nge hitai bol chu na. Hichu nabol in, ama hi. Hichu nabol jou vahchoi nge album nabol jou jou va hi tahsan nasatah a nadammo a. Sot tah a kijen hin ahin tunin Pathen jal in mipi le japi lah a Pathen vahchoi la ahin sah thei kit hi. Kakipah lheh jengin, chuteng le mipi jong kipa diu katahsan in. Hibang chun tunin vahchoi la asah chun, keiho pastor pan jong kipa thu nasatah a, ilhipum a aphon na, ina vet ti ahi. Kei chun kalungthim a chun iti ham lung op kaina khat kanei jin. Aphat kitoh ham, kitoh ham chu kei pon, ama a dinga phat ijat ham khat jou a, khatvei Pathen vahchoi la asahna hi, apat na hi dingin katahsan in. Hijeh chun, insung mite taona, Pakai lhacha ho, houbung mite taona, imitlhi lonna ho Pathen in dong lou a eikoipeh lou va. Amen. Tunia taona ho eisanpeh uva. Nao Boineng in Pathen vahchoi la asah thei jin. Amen, amen. Hatchungnung Pakai Pathen chu thangvahna kapeh nom jeh a kahung ding lou ahin. Aphat kitoh ham, kitoh ham chu kahepon, kasei banga chu kanao in Pathen vahchoi la ahin sah a, mipi lah a dinna dinga hi, mitlhi lungpum a ijat ham khat seh itao u ahin na, itaona ho Pathen in eingaipeh uvin. Sam in ka ogin ngai a, kathum eipeh jin, keiman Pakai kangailu ti hi. Amen. Pathen ingailut diu hi ikin thupi pen me. Pathen ingailut diu hi, tunia hi ama bou hipon, insunga nu le pa, houbung miten Pathen ingailut diu hi ikin thupi pen me ti hi. Kaseidoh anom jeh a chu, chang khat chang ni, seilou ding kanom lou jeh a chu, kei jong kakitepna ahin. Pathen koma Pakai kanao hi Pathen vahchoi la sah jong ti hi. Mitlhi lungpum a kataona ahi, hijeh a chu tunia hi kaphondoh ahin. Amen. Kathumna le kataona, achonse pen pa. Pakai lhacha ho a dinga jong ahatmo pen pa. Alhasam pen pa jong kataona Pathen in eisanpeh a. Kanao in tunia vahchoi la asah thei jeh a chu kipa behseh jeh a chu kahung dingdoh ahi. Program coordinator compere teni hi nahung kikhom ho ahin. Bolkhel, seikhel jongle Pakai min kingaidam hite, kakipah e.